Lliwiau byd natur. Coch. Oren. Melyn. Gwyrdd. Gwyrdd tywyll. Gwyrddlas. Glas. Glas tywyll. Porffor. Pink. Gwyn. Llwyd. Di. Brown. Arian. Air. Amryliw. Cyddliw. Smotiog. Troellog. Streipiog. Du a gwyn. Enfys. Helo, Luned Aaron dwi, a fi ydi awdur Lliwiau byd natur gan gwasg ar y gwalch. Dyma'r ail lyfr yn y gyfres byd natur gen i, a mae'n sôn am lywiau, a hynny drwy gyflwyno gwahanol elfenna ac anifeiliaid a ballu sydd yng nghanol byd natur, pethau fydd yn gyfarwydd iawn i chi yma yng Nghymru. Mae'n llyfr sy'n llawn lliw, wrth gwrs, ac mae'r technegau dwi'n defnyddio drwy'r llyfr yn debyg iawn i'r hyn sydd yn ABEC byd natur, y llyfr blaenorol, y cyntaf yn y gyfres, lle dwi'n torri papur allan a glido a peintio lot o ddefnyddiau gwahanol. Felly, nes ymlaen, neu gyflwyno chi i dechnegau gwahanol fydd yn helpu chi i gyflwyno rhifau mewn ffordd gweledol. Ond cyn hynna, neu fynd â chi trwy y llyfr. Felly, dyma lliwiau byd natur. Ac o'n i'n meddwl bod e enfys yn lle amlwg i ddechrau a'i roed o ar y clawr. Ym mhob un o'r llyfrau yn y gyfres byd natur gyda llaw, da ni'n gweld buwch goch gota yn ymddangos yma ag acw. Felly chwiliwch amdano fo. A da ni'n dechrau efo coch. Coch. Mae fusen goch fanna. Oren. Melyn. Gwyrdd, gwymon gwyrdd. Gwyrdd tywyll. Gwyrdd las. Gair unigryw yn y Gymraeg, gwyrdd las neu glas wyrdd. Tyrcwais yn Saesneg ynddo. Glas. A glas tywyll. Porffor. Pink, blacur pink, gwyn, plieira, llwyd, di, brown, arian, air. Amryliw. Tybed allwch chi ddarganfod beth sydd fan hyn? Cyddliw. Dwi wedi cuddio gwyfyn ar risgyl coedon fan hyn.
Smotiog. Troellog. Streipiog. Di a gwyn. Ac enfys i gloi. Ac fel yn abiec, byd natur, mae yna restr ar y cefn lle mae yna eiriau Saesneg yn cyfateb efo'r holl eiriau yn y llyfr. Felly, dyma dasg bach gweledol i chi wneud adra rwan. Dyma i chi sut mae fy llyfr Lliwiau Byd Natur yn gorffan. A dyma i chi y papurau nes i greu ar gyfer creu y tudalenna yna. Rwan, dwi am ddangos i chi sut mae gwneud enfys bach syml wedi ei colajo eich hun. Amdani. Dyma'r math o bethau da chi angen i greu eich enfys. Papurau, holl lliw yr enfys, y saith lliw wedi torri yn ddarna man gyda gwahanol fathau o papurau. Papurau tisiw, cardfwrdd, papurau wal, efallai. Unrhyw beth da chi yn ei hoffi, torwch o fyny'n fan a'i rhoi nhw mewn cistiau bach ar wahân i'w gilydd. Yna pom-poms gwahanol lliwiau, neu fo tyma ar gyfer pob un o'r lliwiau. Dau fath o lid gwahanol, PVA a pritstick, siswrn, pensil a brwsh. Da chi hefyd angen darn o gardfwrdd, felly da ni am gymryd yn pensel. Ac yn fras iawn iawn, da ni isio creu siâp, enfys. Felly, da ni am fynd o un gornel, felly gofynnwch i'ch rhiant i helpu chi fo hyn. A da ni'n mynd i fras linion, fras iawn fel hyn, rownd y papur. Reit rownd i'r gornel. Arall. Rwan, er mwyn cael o'n gymesur, un ffordd haws o wneud hyn, ydy plygu fo yn ei hanner. Felly, sydyn ni'n mynd i blygu fel hyn, a torri fo gyda'r siswrn, bydd o yn hollol gymesur. Mae'r top chydig bach yn bigfain, so dwi am dorri hwnna fymryn yn is, fel hyn, a dwi'n hapus efo'r siâp yna. Rwan, ar ôl i'r carbod gael ei dorri y siâp cywir, da ni am nodi lle fydd y saith lliw yn fras efo'r bensel. Dwi jyst yn nodi fel hyn yn fras iawn lle fydd y lliwiau. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a un arall yn gwneud 7. A da ni yn mynd rownd fel hyn. Rownd, rownd, rownd. Just marcio'n fras da ni. A dyna ni, da ni'n barod i roed yr lliw i lawr rwan gyda'n glid. Rwan dwi am nodi y lliw cyntaf, sef coch, a dwi ddim yn boeni yn ormodol am fynd dros yr ymylon, achos byddai'n torri hynna allan ar y diwedd efo'r siswrn. A glid pritstig dwi am ddefnyddio. Ond mae croeso chi ddefnyddio unrhyw lid, dych chi'n hoffi. Er mwyaf o amrywiaeth o bapurau gwahanol sgynnwch chi,
Goran byd. Y lliw oren nesaf. Rwan, dwi am dorri chydig o'r oren sy'n mynd drosodd at y melyn. Ond bydd y melyn yn mynd drosodd efo, felly dy ddim yn bwysig iawn. Bo'n nhw'r union maint cywir. Felly, peidiwch poeni am hynna. Ystambell un yn sticio allan. A wna i dorri ochr y coch hefyd. Mae'r enfys yn dechrau cymryd siap rwan. Dyna ni. Nesa, da ni am gario ymlaen efo'r pump lliw arall yn gychwyn efo melyn. Amdani. A byddwn ni'n gweld y pensil fanna yn yr cefndir, felly fe'n help i fi weld lle i roi y lliw. Dwi am roi lliw goleuach fan hyn, mae chydig bach yn rhy oren, dwi'n teimlo. Alla bo chi'n cytuno. Fe'n ni weld. Cydio. Hwna sy'n rhi oren. A hwn hefyd. Cario ymlaen rwan efo'r porffor neu'r piws. Eto, peidiwch o phoeni a mynd dros yr ymyl chydig. Felly ni dorri hwnna wedyn. A digon o amrywiaeth o bapurau gwahanol dan eisiau. Digon amrywiaeth i wneud eich enfys chi yn unigryw ac yn ddiddorol. Dyna ni.
Rwan dwi am dorri yr enfys a bydd o wedi i orffan wedyn, lle amdani. Ella gofynnwch i oedolyn helpu chi gyda'r torri. Ond, arhoswch, mae yna un peth ar ôl. Mae angen addurno fo chydig bach ymhellach, dwi'n meddwl. I orffen fy enfys, dwi am addurno fo efo pom-poms bach a botyma. Gwnewch yn siŵr bod y botyma yn rhai fflat fel y bydden nhw'n glido yn iawn. A dwi am ddefnyddio glid PVA. Digon o lid. Digon o amrywiaeth dach chi isio. A peidwch â phoeni am y glud yn llifo drosodd, bydd o'n sychu yn hollol dryloyw. Felly pan bydd o'n sych, byddwch chi ddim yn gweld y glud o gwbl.